Y bueno, muchachos, así comienza la instalación. Y bueno, por el momento solamente tengo un módulo de RAM. Y con los precios actuales, la verdad está de locos conseguir otro módulo. Así que pues mientras sobreviviré así. También yo lo conseguí de 32 gigabytes. Pues para no estar falto, ¿no? Solo que el rendimiento sí va a variar un poco. Va a variar un poquito el rendimiento. Pero una vez que los precios se estabilicen, yo creo que el siguiente año, pues ya compraré otro módulo de RAM. Ahora. Ahí está, ¿lo ven? Vamos a presionarlo con mucho cuidado. De este lado ya está, de este lado todavía no. Pueden verlo ahí. Así que vamos a presionarlo un poquito más. Y listo. Solito hace clic, solito entra. Sí se necesita un poquito de presión, pero es todo. No se necesita más presión. Vamos a instalar el SSD. Es muy sencillo. Necesitamos un pequeño desatornillador. Y justo aquí, creo que me gusta más aquí. Y es más, creo que lo voy a cambiar de lado. Aquí. Desatornillamos. Y levantamos. Como pueden ver, tiene aquí una pequeña muesca, una hendidura. Lo vamos a poner justo aquí. Entra muy fácil, en un ángulo como de 45 grados. Ahí está, ahí ya entró. El ángulo que les menciono es este. Y tiene este movimiento natural. Ah, bueno, aquí me faltó quitar el tornillito este. Ya se lo había puesto yo previamente. Este venía en una bolsita junto con la mother. Ahí está. Miren, baja. Y vamos a atornillarlo. Ahí está. Un momento. Ahí está. Estaba entrando un poquito chueco, pero ya está. Ahora, mi modder trae un disipador para el SSD. Pasa que... no se sale el tornillo. No se sale el tornillo. Pasa que hay que retirarle este plastiquito. Si no le retiras el plastiquito, pues se te va a calentar el SSD. Y esto es tan fácil como meterlo aquí, en donde estaba, y cae naturalmente a donde estaba de fábrica. A ver, enfoca, listo. Enfoca, listo. Bueno, ahora la verdad es que no sé qué más hacer, porque son todas las piezas que tengo. Y bueno, vamos a instalar el disipador de stock. No estoy muy seguro de cómo poner el disipador de stock. Ya trae preinstalado la pasta térmica. Sin embargo, ya se lo había puesto. Se lo retiré. Porque, bueno, pensé que me iba a llegar a tiempo el otro disipador. Sin embargo, no. Y pues solamente lo voy a utilizar para instalar el Windows, todo eso. Y supuestamente mañana me llega el otro disipador. Entonces, estamos bien.
La vez pasada me costó bastante y lo que no quiero es maltratar el disipador o el procesador. Este ya lo encajé y ahora este aquí. Listo. Y ahora este. Ahí está. Bueno, ya tenía práctica. Ya lo había hecho. Entonces, ya nada más atoramos. Ya nada más atoramos este. Este es el seguro. Listo. Y queda bien presionado. Listo. Es todo lo que haré. No voy a conectar el RGB ni nada y voy a regresar las pequeñas protecciones que tenía antipolvo. Espera. Ahora, tenemos esta fuente de poder. Intenté que la mayoría de las cosas fueran Gigabyte. Mi tarjeta de video, que aún no me llega, también es Gigabyte. Así es como viene. Un pequeño instructivo. La fuente de poder bien protegida. Sus cables. Tornillería para ponerle en la case. Y esta mera. Y bueno, muchachos, este es mi case. Me veo. Es el XPG Valor Mesh. Es compacto, pero la verdad es que muy bonito, sin RGB, muy profesional. Tiene aquí esta malla con imanes. Aquí puedes instalar una líquida o ventiladores. Listo. Aquí es muy fácil, pero muy fácil. Es muy fácil, pero muy fácil hacerle limpieza, mantenimiento, ya que aquí solamente tiene un tornillito que lo apreté mucho. Listo. Un tornillito. Y esto se quita facilísimo. Quiero hacerlo con 2 manos. No se me vaya a caer. Y hacemos el chiste. Bueno. Y esto, según yo... sí, se levanta. Se levanta y tenemos aquí la protección mesh y la protección antipolvo. La protección antipolvo se ve extraño. Igual con imanes. Tiene unos pequeños imanes, lo que hace que se quede fijo sin problemas. Y tienes un acceso muy rápido, muy limpio a los ventiladores para poder limpiarlos. Así que bueno, vamos a colocarle la tapa. Tiene imán también, es una maravilla. Y bueno, le pondré el tornillo para que no se me pierda, pero ya vieron que con el imán es más que suficiente. Ya está está fijo. Ahora pues atornillamos 1, 2, 3 y 4. Y bueno, ahora tenemos aquí nuestra fuente de poder. Vamos a retirar el plastiquito protector antipolvo o anti no sé qué sea, la verdad.
Perfecto. Y ahora aquí tenemos los conectores para la motherboard. Aquí lo dice, motherboard, CPU PCI Express, CPU PCI Express y para los periféricos SATA o Molex. Bueno, vamos a conectar. Primero tenemos el de la fuente de poder, que es de 24 pines. Viene así, 24 pines. Entonces vamos a conectar este. Ahí está. Y empujarlo bien hasta el fondo. Ya está bien conectado. De hecho ya sonó el clic. No sé si lo escucharon ustedes. Sonó desde antes, pero yo seguí presionando. Ahora vamos a conectar el otro pequeñito abajo. Es complicado, ¿eh? Al menos para mí, que no lo había hecho nunca. Ahí está. Ahí está. Ahora vamos a presionarlo. Ahí está, ya sonó el clic, pero yo lo presiono todavía un poquito más. Me cercioro de que estén bien conectados. La de la mother todavía se le ve un poquito. Bueno, ahí está. No creo que baje más. Ya sonó el clic en ambos. Listo. Bien. Pues ya tenemos el de la mother. Voy a instalar uno de estos. Es un PCI Express. Aquí, en uno de estos dos. Porque es de 8 dividido en 4 y 4. Este es el que no está dividido. Este lo voy a conectar aquí. ¿Listo? Está bien conectado. Ahora presionamos y listo. Presionamos los demás. Listo. Y bueno, chicos, a última sí conecté los últimos dos PCI Express que son preparados para mi tarjeta de video. Y vamos a instalar aquí. Vamos a instalar aquí la fuente de poder, la power supplier. Listo. Tenemos aquí los tornillitos que trae la power y vamos a buscar las esquinas. Aquí hay uno. Entonces ponemos una esquina. Esto es un ritual más que nada para cuando estás atornillando cosas y no quieres que se ladeen, que se doblen, y quieres que estén derechitas, que entren derechitas. ¿Listo? Y el último. Listo. Listo. Ya está. Instalada la fuente. Ahora, tenemos de este lado todos los cables. Estos son los cables que trae el case, que trae el gabinete. Este va conectado a la motherboard. Aquí dice USB porque son los que le da poder a estos dos de aquí arriba, que son los conectores USB, ¿sí? Ahora que es de colores, que lo vemos aquí abajo,
también debe ir conectado a la motherboard. Y por último, este también va conectado a la motherboard. Ahora mi duda es, ¿dónde voy a conectar yo estos que son los de los ventiladores que trae el case? También van a la motherboard. Sin embargo, no sé bien dónde van. Bien, entonces, aquí tenemos el conector y vamos a conectarlo justo ahí. Ahí. Voy a tapar casi todo, pero al final lo van a ver. Los alineamos y simplemente empujamos. Ya hizo clic. Pero ya saben que yo estoy mal de mi cabeza. Y listo, lo presiono más. Y ahí está, conectado. Ahora conectaremos este de 24 pines, que es el que alimenta la motherboard. Aquí está el seguro. Y de este lado se engancha. Ahí está, alineado, ya casi entró. Nada más vamos a presionar. Listo. Bueno, muchachos, y continuamos. Ahora vamos a conectar el USB 3.0, que bueno, aquí dice 3.2 y acá dice 3.2 y aquí 3.0. bueno, no importa. Se conecta justo aquí. Podemos ver que aquí tiene la hendidura donde va a entrar este piquito de aquí, este pedacito de plástico. ¿Lo ven? Ese. Entonces, desde atrás voy a jalar un poco el cable para que pues tenga solo lo necesario y vamos a conectarlo. Lo veo, listo. Ahí está. Ahora lo voy a empujar. Se salió. Listo. Ahora lo voy a empujar. Y entró. Un poquito hacia atrás. Bien. Ahora, esta parte sí es bastante tediosa, no tanto complicada. Pero bueno. Aquí tenemos una serie de pines que son conectores para estos conectorcitos de aquí, que son para que prenda un foquito, para que prendan más foquitos y estos dos, los importantes, para el botón de power y para el botón de reset, que son estos de aquí. Este es power y este es reset. Y este, se me olvidaba, y este, que es audio. Por ahí lo dice. Ay, se me soltó. Aquí está, HD audio. Y bien, ahora vamos a mostrar cómo conectar estos cables de aquí abajo. Como puedes observar, tu motherboard tiene ahí una serie de conectores, una serie de pines. Bueno, estos cablecitos que vienen en el case o en el gabinete te muestra cómo es el nombre de cada conector. Aquí muy cerquita, lo voy a acercar a ver. Como pueden observar, ahí al fondo, ahí está, miren. Ahí dice Power LED HD, Power Reset, eso no sé qué es, Speak y Power LED. Son justamente los nombres que vienen aquí. Entonces vamos a conectarlo tal cual nos dice. Aquí la modder nos dice de qué lado va el positivo y el negativo. Izquierda positivo, derecha negativo. Así lo vamos a hacer. Listo, muchachos, ya conecté. Ahora observen esto. Conecté aquí el audio. Conecté ahí los ventiladores.
Y conecté ahí todo el panel frontal, que es el botoncito de encendido, y el botoncito de reset. Y ahora solamente me falta conectar la fuente y conectar este HDMI para ver si nos da imagen. Ahora lo voy a conectar un momento. Listo, ya lo conecté. Ahora voy a conectar la fuente. Voy a conectar la fuente. Un momento. Listo. Ya conecté la fuente. Vamos a encenderlo. Tengo una pantalla. Ahí veremos. La voy a encender. Y ahora llegó el momento de la verdad. ¿Listo? Y vamos a encender la bestia. Ok, a ver. Ok, a ver. Hay un foquito LED rojo ahí. Vamos a ver qué está pasando. Todo lo demás parece funcionar bien. La RAM encendió. Todo encendió. Ese foquito creo que es de la RAM, pero es que solamente tengo un módulo. Vamos a ver aquí. Entonces, vamos a ver. Da imagen. Miren, da imagen. Vamos a entrar a la BIOS, vamos a instalar el Windows y nos vemos.